Juah-juahen man banta, guna seh ka kita ku hari Minggu si sendah. Man senina turang si sekali enda denga kam erkebaktin i bas gerejanta GBKP Runggun Surabaya, ialo-alo kami kam alu keriahen ukur, kehadirenndu maba keriahen man banta kerinana. Janah kari kenca dung kebaktin, adi lit kam si enda denga erkebaktin i jenda, ipando kami alu mehamat, banci kam penandaken diri ku lebe. Ope denga kita masuk ku kebaktin, sidengkehken piga-piga momo si niaturken i bas gerejanta, terkhusus i bas pelayanan minggu-minggu si reh enda. File momo enggo iedarken man kerina jemaat, tapi lit jenda piga-piga penekanen gelah ras-ras kita mpergermetkenca. Si pertama, Pekan Penatalayanen, si mulai kari tanggal 25 Januari berturut-turut selama sada minggu, janah tuan rumah ras kerina persikapen ilakoken per sektor. Jadi, ise kari tuan rumah ras si debanna si timai momo i bas masing-masing sektor, pengurus sektor nari. Si peduaken, kenca kari dung kita erbahan Pekan Penatalayanen, e maka hari Minggu tanggal 1 Februari kita ngelakoken lakon Persadan Si Badia ntah pe LPS. Mari sikap ukurta ras-ras ngaloken LPS kari. Si peteluken, kenca dung kari LPS mingguna, maka pemena kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu ibahan secara gabungen. Jadi PJJ gabungen ilakoken hari Jumat tanggal 6 bulan 2, 6 Februari. Si pake kari ingan enda i gereja. Si seterusna, momo man orang tua kami Saitun, irencanaken tahun baru Saitun i bas wari Sabtu tanggal 24 Februari 2026 i restoran New Pacific, Jalan Aditya Warman. Benaken kari jam 10. Diharapken kerina GBKP, Saitun GBKP Runggun Surabaya banci ngikuti acara enda. Selanjutna, berita sakit. Iinformasiken man banta kerina jemaat, sangana irawat i rumah sakit orang tuanta Nora Pertua Emeritus Nande Kristi Kabat i Rumah Sakit Universitas Airlangga, tape Unair, kamar 712A. Ertoto kita gelah orang tua kekelengenta enda lampas sehat, janah Tuhan Yesus si masu-masu perawaten si nialoken orang tuanta. Terakhir, ngapul-ngapuli, ipebetehken man banta kerina maka ngapul-ngapuli man keluarga senina senturangta Bapak Alvin Ginting sekeluarga ilakoken pagi wari Senin tanggal 19 Januari 2026 jam 18.30 i gereja. Enda pe iarapken ka kerina kita muat bagin i bas ngapul-ngapuli kecedan ate senina turangta enda. Momo selanjutna banci sinen i bas file si enggo iedarken, janah mari kita ersikap guna masuk ku kebaktin. Senina ras turang, Dibata nempa doni enda kerina alu dem isina alu kiniulin. Kemulian Tuhan ersinalsal i babo kerina tinepaNa. IpehagaNa kita alu nepa kita tudu ras tempasNa. Jenari idilona kita jadi temanna, mpekena-kena doni enda. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersemengeti kita ulihi kerna kiniulin Dibata si enggo ituduhkenNa i bas kerina tinepaNa. Mari dage mpersikap ukurta, andap kita man Dibata ras kita tedis. Ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 2, ayat 1 ras 2, ipemandu lagu. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda, i bas gelar Yesus Kristus si mpelimbarui tinepaNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia guna jagai isi doni. Perkuah ate, dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Sabap i bas persadandu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengerananndu, bage pe i bas pemetehndu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken KEE 424, ibabai song leader. Perpulungen banci kundul. Pujin kerna kemulian Tuhan. Marilah sipuji Tuhan i bas kiniulinNa man banta. Nintalah melaskenca sekalak-sekalak. Sipuji Tuhan Alu ras kita rende arah KE 339, ibabai song leader ras organis. Kinata kegeluhen manusia i tengah-tengah doni si itepa Dibata. Dibata mereken tanggung jawab guna ngusahai doni, gelah manusia nggeluh alu mehuli radu ras tinepa si deban. Arah kiniulin e teridah kemulian Dibata. Kai ndia si enggo ibahan i bas tanggung jawab si enggo ibereken Dibata man banta? Si masuki paksa teneng. I bas paksa enda, marilah kita mungkuk i adepen-adepen Dibata, ngakuken kerina kelepakenta ras kinilangasupenta guna njagai ras pengkena-kena doni enda. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata, alu ras kita ngendeken KE 260, ibabai song leader ras organis. Oh, ani Asa bancina tedis kita kerina. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungena. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken kinilatunggungena. Aku me Dibata si nepa doni enda alu kemulian. Aku setia man bandu. Perkeleng ateku tetap rasa lalap. Amin gia kam rusur ndabuh i bas dosa, keleng ateku la urak man bandu. Tetap kupercayaken doni enda man bandu. Kualemi dosandu, janah kubereken pengasupen man bandu guna njagai doni enda. Ernalemlah man bangku, sebab aku me uluh gegehndu. I bas kita enggo ngaloken padanna, e maka rende kita i bas KE 374. Yesus uluh kegeluhen. Perpulungen banci kundul. Kata Dibata, ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Yesaya bindu 42 ayat 5 seh ku 9. Perjanjin si Ndeka, Yesaya 42 ayat 5 seh ku ayat 9. Ibacaken kami secara tunggal, Yesaya pasal 42, ayatna si pelimaken, "Dibata kap si njadiken langit ras si kimbangkenca. Doni enda ras kasa kai si ringan i je, Ia si nepasa. IberekenNa kesah ras kegeluhen man manusia. Janah genduari nina Tuhan Dibata man suruh-suruhenNa, 'Aku, Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam, arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa. Arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa. Kam me Kusuruh pemedakken mata kalak pentang, ras mulahi kalak si tertutup i bas penjara si gelap. Aku kap ngenca Tuhan Dibatandu. La Kupelepas ise pe ndatken kemulianKu. La Kubere maka gana-gana dat puji-pujin si jadi kerajangKu. Kai si Kukataken nai, genduari enggo jadi, janah genduari Kuturiken man bandu perkara-perkara si mbaru. Aminna pe si e langa bo ibenai.'" Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Bapa nande senina turang kekelengen Tuhan, sepasana kita megiken ras ngaloken Kata Dibata, guna si e mari sipesikap pusu ukurta, sada kita i bas toto. Ertoto kita. Meriah malem ate kami, Tuhan, sebagai anak-anak Tuhan, si tetap nggejapken ras ngaloken penemani ras penampat Tuhan man kami kerina anak-anakNdu. E maka bujur nin kami man baNdu, Tuhan, si enggo naruhken kami minggu peteluken tahun si mbaru 2026. Bapa, i bas paksa enda enggo sikap kami megiken ras ngaloken KataNdu si badia, kata kegeluhen, kata ketuhu-tuhun, si jadi pedoman pegangen i bas kerina perdalanen kegeluhen kami i bas tahun si mbaru enda. E maka ngerana Kam man kami, Bapa, Bahan maka kataNdu e jadi tendang, jadi pelita ku bas pusuh ukur kami, nerangi kerina perdalanen kegeluhen kami. Sampati kami alu KesahNdu si Badia, gelah kataNdu tangkas dingen jelas man kami. Ipakeken kami pe i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas gelar Tuhan Yesus, Tuhan dingen Juru Selamat kami, enggo reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata ogen si peduaken, erpalasken Johanes 1 ayat 43 seh 51. Yohanes 1 ayat 43 sampai 51. Iogeken kami secara tunggal i bas bahasa Karo, bagenda nina Kata Dibata. Dengan judul perikop, Idilo Jesus si Pilipus ras Natanael. Pepagina berkat Jesus ku Galilea. I Galilea jumpa Ia ras Pilipus. Nina Jesus man bana, "Mari ikutken Aku." Pilipus asalna i Betsaida nari, e me kuta Andreas ras Petrus. Jenari ijumpai Pilipus si Natanael nina, "Kami enggo jumpa ras Ia, si isingetken Musa i bas Kitap Undang-undang, bage pe si isingetken i bas Kitap Nabi-nabi. GelarNa Jesus, Ia anak Jusup i Nasaret nari." Tapi nina Natanael, "Banci kin si mehuli reh i Nasaret nari?" Ngaloi Pilipus, "Marilah si nehen." Asum idah Jesus reh Natanael ndahi Ia, ngerana Ia kerna Natanael nina, "Enda me kalak Israel si asli, la lit si palsu i bas ia." Megi si e, nungkun Natanael nina, "Kuga penandaindu aku?" Erjabap Jesus, "Ope denga kam idilo Pilipus, enggo Kuidah kam i teruh batang ara." Ngaloi Natanael, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam Raja kalak Israel." Nina Jesus man bana, "Perbahan Kukataken Kuidah kam i teruh batang ara, maka kam tek man bangKu? Pagin, idahndu me kejadin-kejadinen si belinen asangken si enda." Jenari nina Jesus man kalak e, "Idahndu me pagi talang Surga, jenari nangkih nusur malekat-malekat Dibata ndahi Anak Manusia si isuruh Dibata." Terjeng jenda me pengogen Kata Dibata si peduaken. Perpulungen kekelengen Tuhan, Syalom man banta kerina. Mejuah-juah. Sikataken bujur man Tuhan, ermengkah ukurta, enggo taruhkenNa kita ku bas Minggu Epipanias, ras enda me Minggu Epipanias si peduaken. Epipanias ertina e mekapken menunjukkan, memperkenalkan, ntah pe menyatakan. Epipanias dekat ia ras kata teofani. Ya. Dari kata pani. Jadi, adi lit kata si bere gelar ku bas anakta Fani, ertina i bas e menyatakan, menunjukkan, memperkenalkan. Adi lit kata teo erlebe, teofani, e artina Allah menyatakan diri, Allah menyatakan kuasa-Nya, Allah juga menyatakan kemuliaan-Nya. Enda me ertina teofani, bage pe epipani. Epipani si peduaken enda, i bas e uga Dibata menyatakan diri, kuasa-Nya, dan kemuliaan-Nya man manusia. Erlebe adi Epipania si pertama melalui Anak-Nya sendiri, Tuhan Yesus Kristus. E maka i bas Epipania si peduaken enda melalui alam semesta, ciptaan-Nya, bage me Dibata menyatakan diri-Nya, kuasa-Nya, dan kemuliaan-Nya. Jadi la hanya bas wari Natal ngenca bagi enggo si laksanaken kita. Pada hari Natal, Desember, juga saya lihat memang di Januari juga masih ada Natal. La je ngenca Dibata mpertandaken diriNa, tidak hanya sampai di sana saja Allah menyatakan kuasa-Nya, demikian juga dengan kemuliaan-Nya. Tapi terus, terus Allah menyatakan diri-Nya, kuasa-Nya, dan kemuliaan-Nya man banta manusia, terlebih man anak-anakNa. Bas si e erlajar kita, si renungken Kata Dibata i bas Johanes 1 ayat 43 seh 51 enda ndai. Tuhan Yesus nina ndai bas ayat 43, "Berkat ku Galilea." Pepagina berkat Jesus ku Galilea. I Galilea jumpa Ia ras Pilipus. Kai enda ertina man banta? Menyatakan kerna inisiatif Tuhan. Ya. Lawes Ia i bas e guna njumpai ras ndilo murid-muridNa. Ndilo murid-muridNa. Jadi alu sengaja, ya. Alu sengaja Ia lawes, alu sengaja Ia njumpai manusia guna banci ndilo Ia jadi ajar-ajarNa. Enda pe ngatakenca man banta bahwa bukan kita yang mencari Tuhan. E perlu sirenungken arah kebaktin Minggu Epipania si peduaken enda. Bukan kita yang mencari Allah, tetapi Allah situhuna ndarami kita. Inisiatif e perlebe dari Tuhan. Perbahanen e pertama dari Tuhan. Dia yang mencari kita. E maka respons kita, kita reh ku Tuhan, kita ndahi Ia, kita ersembah man Tuhan arah kebaktinta. Jadi benar sekali firman Tuhan katakan di dalam Yohanes 15 ayat yang ke-16, "Labo kam si ndarami Aku, tapi Aku nge si ndarami kam. Bukan kamu yang memilih Aku, tetapi Akulah yang memilih kamu dan menjadikan kamu berbuah, buahmu itu tetap, E me nina Tuhan Yesus man banta. Enda me kebenaran teologis man banta sebagai anak-anak Tuhan. Jadi lawes Tuhan ku Galilea, jumpa Ia ras Pilipus, enda tole ertina Tuhan di dalam kemahakuasaannya, tehna alamat, tehna i ja ingan tading manusia ras si ipilihna jadi murid-muridna. Tuhan tahu. E maka jumpaina Pilipus, jadikenna Pilipus jadi muridna. "Mari, ikutlah aku," nina Tuhan. Minter iikutken Pilipus Tuhan Yesus. Pilipus memberi dirinya menjadi murid dan pengikut Tuhan Yesus. La ngadi bas Pilipus. Pilipus i bas ngaloken pendilo Tuhan, pemilihan Tuhan, e maka Pilipus pe lawes ia. Minter ka jumpaina si Natanael. Natanael enda nina i bas tafsiren e seri ras Bartolomeus nina. Jenari Natanael iajuk oleh Pilipus. Nina Pilipus man bana, "Ayo, kami enggo jumpa ras Mesias e, Anak Dibata e." Sesuai dengan apa yang dikatakan di dalam nubuatan Nabi Musa dalam kitab Taurat. Dan juga sesuai dengan apa yang dikatakan oleh nabi-nabi. Jadi kepeken Pilipus enda, dia sebagai anak Tuhan, dia tahu isi Alkitab. Dia mempelajari Alkitab secara mendalam. E maka tehna kai nubuaten kerna Mesias i bas kitab Taurat, bage pe i bas kitab nabi-nabi. Tapi kai nina Natanael menjawab ajakan Pilipus? "Banci ka kin reh si mehuli i bas Nasaret nari? Memang ada sesuatu yang baik dari Nazaret? Nazaret itu kan belum masuk peta," bage kam kira-kira bahasa si gundari. "Itu kan, emang apa itu, kota apa itu? Kota di mana? Nggak kenal ah. Au ah," nina bage kira-kira. Tapi kai nina Pilipus? Pilipus, dia tidak mau mendebat. Ialah tidak mau beradu argumentasi, menang-menangan i bas argumentasi ntah pe debat, kusir debat kata Dibata. Alu kata si melias saja, telu kata saja ngenca kataken Pilipus man Natanael. "Mari dan lihatlah," nina bas bahasa Indonesia. "Mari, sinehenlah." E saja ngenca kataken Pilipus man Natanael. Berbeda ras masa-masa si gundari mungkin. Adi sini bas medsos, apologet enda kam, erbusa-busa ia ngerana. Erbusa-busa apologet ndai ngeranai debat kusir ras, banci mungkin adi sini kerahuna je, enggo ndarat uratna. Udah keluar uratnya karena debatnya ntah kuja kuje, banci pe erbanca kalak sakit hati. Pilipus mereken sada keteladanan man banta, alu kata si melias nina, "Mari dan lihatlah." Babana, la ia ibas ia ngerana kujah kuje kujah, meyakinkan si Natanael. Tapi pejumpakenna Natanael ras Tuhan Yesus. Perpulungen kekelengen Tuhan, kai nde ertina man banta mari dage i bas kita enggo ngidah kemulian Tuhan, nandai Tuhan Yesus, melihat juga kuasa-Nya. Kita pe erberita si meriah, ras i bas kita erberita si meriah, lawes kita bagi Pilipus ndai erberita si meriah man Natanael. I bas e, la i bas e kita ninta ndai, perlu debat ku jah, debat ku je, lang. La bage. Tapi cukup alu kata-kata sederhana ninta man temanta. Ise sahabatta, ise saja si jumpai kita, i bas kita erberita si meriah, i bas kita menyampaikan Injil itu. Mari dan lihatlah. Mari dan lihatlah. Selebihna Tuhan Yesus yang bekerja. Selebihna Tuhan Yesus yang menyatakan diri-Nya, juga kuasa-Nya dan kemuliaan-Nya kepada orang yang kita bawa tadi untuk bisa berjumpa dengan Tuhan Yesus. Jadi la perlu kita jadi jago argumentasi, la perlu kita menang debat, lang. Tapi sicidahken pengalaman pribadinta ras Tuhan Yesus. Ya. Bagaimana kita mengalami Tuhan Yesus di dalam kehidupan kita, pekerjaan kita, tantangan kehidupan kita, itu sudah kita alami sebagai anak-anak Tuhan. E saja situriken alu sederhana saja, situriken man teman-temanta. Mari dan lihatlah ninta. Pejumpaken ia ras Tuhan, selebihna bagi ning kami ndai. Biarlah Tuhan Yesus menyatakan dan membuktikan kuasa-Nya, diri-Nya, kemuliaan-Nya bagi orang. E maka Pilipus minter ikutkenna kata Pilipus ndai. Jumpa ia ras Tuhan Yesus. Em nina ndai bas ayat 47, ya, ayat 47. Asum idah Jesus reh Natanael ndahi ia, ngerana ia kerna Natanael nina, "Enda me kalak Israel si asli, la lit si palsu i bas ia." Megi si e nungkun Natanael nina, "Kuga penandaindu aku? Bagaimana kamu bisa mengenal aku? Kita kan belum pernah jumpa. Kita kan belum pernah berhadap-hadapan. Kok bisa begitu ya?" Terheran-heran si Natanael i bas jawapen Tuhan. Nuduhken ise ia, ise ia aslina, orina, tandai Tuhan Yesus kepeken aku atena. E maka nungkun jawapen Tuhan nina, ayat 48b ndai, erjabap Jesus, "Ope denga kam idilo Pilipus, enggo kuidah kam i teruh batang ara." I teruh batang ara i bas tradisi Yahudi ertina bahwa ternyata Pilipus enda, dia suka berdoa, dia suka merenungkan firman Tuhan, merenungkan Taurat Tuhan. Dia suka berretreat, bagi kita lebih retreat enda. Retreat dia. E maka i bas teruh ara e, retreat dia, renungkenna kata Dibata. Gejapkenna perkuah ate Dibata e. Padahal la pernah ia jumpa ras Tuhan. I bas si enda me ban enggo itandai Natanael ka Tuhan. E maka jawapenna, pengakuan imannya di dalam ayat yang ke-49. Ngaloi Natanael, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Dari tadinya dia skeptis, ragu, ih, banci ka kin reh si mehuli i bas Nasaret nari. Meragukan, kini dia beriman. Janah i bas si e nina ndai, "Kam kap Anak Dibata e." Ertina, Engkaulah Mesias itu. Engkaulah Juru Selamat itu. Tuli nari, Kam kap Raja kalak Israel. Raja e enda pe kembali menunjukkan kerna kemesiasan dan kemahakuasaan dan kemuliaan Tuhan Yesus. Kai ka enda ertina man banta? Istilah teologia nina omniscience. Sains, ilmu pengetahuan, omniscience, Allah yang Maha Mengetahui. Jadi langa pe kita i bas si jumpa ras Tuhan secara berhadap-hadapan. Tapi Tuhan Yesus yang adalah Allah, Dia melihat kita dengan sempurna. Adi nina Permata mungkin bage pe kalak Bali, "I know you so well," nina. "I know you very well," nina. "Kutandai kam dengan sebaik-baiknya, kutandai kam alu sempurna," nina Tuhan man banta kerina. "Kutandai kam, Natanael. Kam lit i teruh batang ara, kam suka merenungkan firman Tuhan, kam suka menyelidiki Taurat Tuhan. Kutandai kal kam alu jelas, alu sempurna. Kutandai kam," nina. Jadi, omniscience, Allah yang Maha Mengetahui. Em Dibatanta, em Tuhan Yesus e. Dia Maha Kuasa, Dia Maha Melihat, Dia Maha Mengetahui. E maka i bas e, adi lit pergumulenta, lit kerinduanta, ada sesuatu yang sangat-sangat menjadi kerinduan kita kepada Tuhan. Ketahuilah, melalui renungan pada hari ini, Tuhan Yesus sangat mengenal kita. La kita sisada. Kita tidak sendirian. Kita tidak diabaikan. Kita tidak ditinggalkan. Tuhan Yesus mengenal kita dan Tuhan sangat mengasihi kita. Jenari nina Tuhan, "Erkiteken Kukataken man bandu, Kuidah kam i bas teruh batang ara, maka kam kagum man bangKu. Tapi," nina Tuhan, "engkau akan melihat hal yang lebih besar lagi. Hal yang lebih besar lagi akan engkau lihat, o Natanael," nina bas ayat 50 ku 51. Kai hal si lebih besar e? Ras enda me temanta i bas Epipania si peduaken enda. Ngidah kejadin si mbelin. Melihat hal-hal yang lebih besar. Hal-hal yang lebih besar si maksudken Tuhan Jesus enda, i jenda, e mekapken bagaimana nantinya Tuhan menyatakan karya keselamatannya, karya penebusannya melalui kematian dan kebangkitannya dari kematian. Enda si ikataken Tuhan man bana. Nina ndai bas ayat 50 ras 51 ndai. Khususna i bas ayat 51, jenari nina Jesus man kalak e, "Idahndu me pagi talang Surga, jenari nangkih nusur malaikat-malaikat Dibata ndahi Anak Manusia si suruh Dibata." Kembali diingatkan akan Kejadian 28 ayat 12. Uga Jakup i Betel, ya. I bas perjalananna lawes ia bas kutana nari ndahi kuta mamana, si Laban. Ya. Labo si Laban merga, ya, Laban. Ya. E maka i bas perjalanan sampai dia di Betel itu, dia tertidur di situ, saking lelahnya, jenari bermimpilah dia. Dia melihat terbuka sorga dan ada tangga dari langit ke bumi, dari sorga ke doni. Naik turun malaikat Tuhan. E maka dungna bangun ia, "Ih, jenda kepeken Dibata," nina. E maka banna gelar ingan ndai Betel. Ma bage? Betel, Bait El, rumah Dibata. Jadi enda simbol, janah enda tole itegasken oleh Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, Nina Tuhan Yesus, "Labo bas Betelah ndai, labo bas ingan enda, tapi Aku me, Aku me tangga surga e. Melalui Aku, Akulah jembatan." Ya. Pas bagi bas retreat terlebih, lit jembatan me bage. Lit jembatan. Jadi Tuhan Yesus me akses jembatan menghubungkan manusia ras Dibata. Doni ras surga hanya melalui Tuhan Yesus. E maka nina i bas Yohanes 14 ayat 6, "Akulah jalan, kebenaran, dan kehidupan. Tidak ada seorang pun sampai kepada Bapa kecuali melalui Aku," nina Tuhan Yesus. Jadi Yesuslah tangga, tangga menghubungkan surga dan dunia, manusia ras Dibata. Jadi mari bas kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan, jangan kita berhenti, ya. Jangan berhenti kepada hal-hal yang dangkal saja. Jangan kita berhenti kepada apa yang bisa kita lihat saja. Jangan berhenti kepada hal yang sementara dan dunia saja. Tapi mari teruskan supaya kita bisa melihat hal yang lebih besar. E mekapken Tuhan Yesus, keleng atena, kesetianna, kuasana, kemulianna e i bas kegeluhenta si ibereken Tuhan man banta. Minter teringet aku, adi Natal mbarenda ting, ya, adi Natal mbarenda, waktu kitik-kitik, reh ninta, ban memang langa lit pangan-pangan, oke. Kai maknana ninta? Kai kin makna e? Makanan Natal nina. Apa jedanya nanti nina? Begitulah dulu kalau bernatal. Apa jedanya ya? Adi Mamre ndai kin umpamana, sentabi Mamre ya. Adi Mamre umpamana pulung-pulung, mambula si empat nahe nina. Adi lang, lokak meriah e nina. Ula kutambahi si dah ndai ya, si dah ndai ya. Atau lit ka umpamana acara, ya. Ada keyboardnya, nina ka umpamana Permata. Atau tulenari nina Permata, siapa nanti artisnya? Itu yang cot dogol itu, nina ka umpamana. Itu siapa nina ka umpamana pernanden? Mereh nge Ica beru Ginting, nina ka umpamana. Nina kata Dibata sekalian, jangan berhenti sampai di sana. Tapi biarlah kita melihat langit terbuka. Langit terbuka ertina Tuhan Yesus menyatakan kemuliaan-Nya. E nge si paling penting. Gelah i bas si e lalap kita i bas kemuliaan Tuhan. Lalap kita dalam relasi, dalam hubungan yang intim dengan Tuhan, si mbereken keriahen, dame ras malem ate man banta kerina. Tuhan masu-masu kataNa. Amin. Mari sada kita i bas toto. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu si badia enggo seh man kami. Suanken pepanken kataNdu e i bas pusuh ukur kami, gelah kami banci terus ngidah hal-hal yang lebih besar, e me karya Tuhan Yesus, kuasa Tuhan, kasih Tuhan, penyertaan, dan kemuliaan Tuhan. Kami melihat itu dan mengalami itu, dan menerimanya di dalam kehidupan kami. I bas gelar Tuhan Yesus, enggo reh kami ertoto. Amin. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan, i bas doni enda mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petuhuriken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkernuna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. Ersikap kita ngendesken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen man Dibata. Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata. Sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si meganjangna. Masmur 50 ayat 14. I bas kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende kitab ende-endenta si babai, organis ras song leader. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias atendu si enggo tersuan, igejap kami kuasaNdu. Bengket kita ku bas doa persembahen bage pe siafatta. Ertoto kita. I bas paksa enda Tuhan, enggo nesen kami persembahen kami man bandu sebagai ucapan syukur kami man Tuhan. Janah radu ras persembahen minggu enda, iendesen kami pe persembahen anak-anakndu i bas bentuk ucapan syukur, perpuluhen ras si debanna man bandu. Aloken Kam, Bapa, pasu-pasu persembahen enda rikut pe si merekenca. Malem ate kekelengen kami erbelangna kinirajanNdu Berita Si Meriah i bas doni enda. Tuhan, ertoto kami man kami kerina anak-anakNdu, mulai bas majelis ras keluarga, pengurus-pengurus si lit i bas gereja Tuhan, pengurus perpulungen jabu-jabu, Saitun, Mamre, Moria, Permata, KA, KR ras guru-guruna. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu ras keluarga, sehat mejuah-juah, dame ras malem ate, berekenNdu rejeki si simpar arah pendahin pencarinna. Bapa, bage pe kerina jemaatNdu, pasu-pasu Bapa. Kerina dalam lindungan Tuhan. Pasu-pasu i bas sada minggu enda, baik i bas kesehaten, i bas kerina rencana-rencanana, ras i bas kerina pendahin aktivitasna. NyatakenNdu tetap diriNdu, kuasaNdu, kemulianNdu e, semaka tetap kel ukur kami, malem ate kami, la kami mbiar, la aru ate kami i bas kerina perjalanan kehidupan kami. Tuhan, ertoto kami kerna Pekan Penatalayanen GBKP si lakoken kami bas minggu si reh enda. I bas lima sektor, pasu-pasu, gelah kerina pepagi banci berjalan dengan baik. Itotoken kami tahun baru Saitun kami i bas wari Sabtu si reh enda. Enda pe pasu-pasu kerina orang tua kami, bage pe pengurus rikut ras pembina atau pe seksi, i bas ngaturken acara, kerina pagi banci berjalan dengan baik, meriah malem ate orang tua kami Saitun, tetap ia semangat, tetap ia nggejapken perkuah ateNdu si maler ku bas kegeluhenna. Itotoken kami pe kerna rencana PJJ perdana. Enda pe ipasu-pasuNdu Tuhan. Bapa, itotoken kami acara ngapul-ngapuli secara runggun man kekelengen kami, keluarga Bapa Alvin Ginting, i bas wari pepagi, i bas gereja enda bas jam berngi. Enda pe pasu-pasu Tuhan. Semaka arah acara enda pe megegeh ras terhibur keluarga si tading. Bapa, tole kami ngataken bujur man bandu. I ja i bas sada minggu enda, piga-piga senina turang kami berulang tahun, baik ulang tahun kelahiren bage pe perjabun. Timothy Christopher Bradley Ginting, Nande Hans Purba, Bapa Kimi Munte, Bapa Ciara Ginting, Joseph Sandio Sembiring, Glenn Surbakti, Nande Grace Purba, Nyonya Diaken kami Posma Pelawi, Reynaldo Odagoma Pelawi, bage pe ulang tahun perjabun kekelengen kami, keluarga Bapa Lina Ginting. I bas waktuna kerina kekelengen kami enda ermeriah ukur, ermalem ate, nggejapken pasu-pasuNdu. Sempurnaken Kam keriahen ras malem atena, alu panjang umurna, bage pe seh sura-surana, dame ras malem atena Tuhan, rembak ia ras Tuhan katawari paksa pe. Jenari itotoken kami, Bapa, anak-anakNdu si sangana i bas sakit, rikut pe proses pemulihan. Nora kami Nande Ivana Barus, Nora Emeritus Nande Kristi Kaban, si bas paksa enda pe sangana irawat i rumah sakit. Bapa, mekuah ateNdu, mari Tuhan, pemalerlah keleng ateNdu, kuasaNdu e, mujijat Tuhan, berekenNdu man kekelengen kami, sehat ras pulih kembali. Bage pe si la tersinget gelarna i bas momo kami, tah kami si enggo banci hadir i bas rumahNdu si badia enda, atau kami ngikutisa secara live streaming. Bage pe kade-kade kami, keluarga kami, si mungkin lit i bas sakit, i bas proses pemulihan. Kerina ibaba kami arah syafaat kami man baNdu. Mekuah ateNdu Tuhan, malerlah keleng ateNdu, jamah ia, sembuhkan ras pulihkan. Bapa, itotoken kami kota ingan kami tading Surabaya, Sidoarjo sekitarna. Bage pe bangsa ras negara kami, pemerintah kami, mari Bapa tetap ajari, tetap kerina ndalanken si ngena ateNdu guna kesejahteraan ras guna kemajun bangsa ras negara kami. Enda me dage syafaat kami, Bapa. Alemi kami bas kerina salah lepak kami, sebab reh kami man baNdu i bas Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata nepa kam alu tempasNa, gelah kita ngasup jadi temanNa guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Kerina ibereken Dibata man bandu, gelah kegeluhenndu pe jadi mehuli. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Ia. Kitab Ende-endenta ibabai pemandu ende-endenta. Siniajari Tuhanta Jesus, pertoton Tuhan, mari dage ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, bengketlah kam ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Pekena-kenalah doni enda. Ingetlah maka Dibata tetap kap ras kam seh ku kedungen doni enda. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Cek. Ya, ibadahta enggo dung, gundari ibereken man banta guna masuk paksa teneng, paksa teneng si benaken. Ya, syalom ras mejuah-juah man banta. Puji Tuhan, ibadahta enggo dung, sikataken bujur man pendetata, bage pe ras liturgista. Ya, banci kam kundul, Pendeta. Ya, jadi bagi biasana man banta, man bandu orang tua kami, nande bapa kami, turang senina, ntah pe anak kami Permata, si e denga beribadah i gereja enda, iundang kami kam ku lebe guna petandaken diri. Jadi, buat Bapak Ibu, saudara-saudari terkasih yang baru pertama sekali beribadah di gereja ini, kami undang untuk memperkenalkan diri. Ya, mari. Oh, ya. Jadi, gelar? merga, bebere, ras tujun ku jenda. Oke. Bas kalak Karo. Kalak Karo, ya. Campur-campur pertanyaan apa? Mejuah-juah Bapak, Nande, gelarku Anugrah Ganta Sitepu, asalku i Binjai, Sumatera Utara. Aku erdahin i Tuban 1 tahun enca. Setelah 1 tahun nanti balik ku Binjai. Nandeku Mastarina Beru Gurki, Bapa Bangkit Sitepu. Aku Permata, 24 tahun. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina, kupertandaken man bangku, gelarku Abram Likas Pelawi, margaku Sembiring Pelawi, bere-bere Perangin-angin. Aku tading i Berastagi, Lau Gendek, gundari aku mahasiswa, aku mahasiswa Udayana, Bali nari. Jadi, aku reh ku jenda perban liburan saja, ras jumpa ras teman. Jadi, mungkin tandai kena Lois. Jadi, aku impalna. Oke. Bujur. Ya, bujur. Jadi, Permata denga duana. Sada kari sebulan pindah ku Binjai, ma bage ka? Ya. Jadi, selamat hari Minggu man bandu ras mulih pe kam pagi ku Binjai, sehat mejuah-juah. Ya, banci kam kundul. Ya, enda Sembiring Pelawi kami enda. Aku pe Pelawi, nak. Adi Lois, sada sektor kami, maka adi sempat kam PJJ ras kita ku sektor selatan. Ya, bujur, banci kam kundul. Ya, jadi kuakap momo-momo la lit ya. Ya, jadi ibadahta enggo dung, gundari kita si salam-salamen. Pendeta ras liturgis undang kami.